Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантармалла. Вӗсене пултарулӑхне аталантарма майсем туса памалла. Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Регионти тапхӑрӗн ҫӗнтерӳҫисем репетицие пухӑнчӗҫ. Ҫамрӑк артистсемпе эпир те паллашрӑмӑр. Ку проект Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров пуҫарӑвӗпе пурнӑҫланать. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем унта хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пултаруллӑ яш-кӗрӗм ҫулсерен тӗрлӗ номинацире мала тухать. Театр пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш кӗртес шухӑшлӑ, хӑйне евӗрлӗ хайлавсем лартас кӑмӑллӑ каччӑсемпе хӗрсем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вӑй хуракан артистсемпе тӗл пулса вӗсен сцена хыҫӗнчи пурнӑҫӗпе паллашрӗҫ. Хайлава туллин уҫса пама куракан чун хӗлӗхне хускатакан вӑрттӑнлӑхсем ҫинчен ыйтса пӗлнисӗр пуҫне ҫамрӑк артистсемпе декорацисене хатӗрлес, сӑнарсен тумтирне ӑсталас ӗҫпе паллаштарчӗҫ Мельпомена ӑстисем. Атӑлҫире театрсен хушшинче иртекен конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене ҫамрӑк артистсем куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Вӗсем пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче паллӑ пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак тапхӑрта тӗрлӗ театр ӗҫ-хӗлӗпе паллашса усӑллӑ ирттересшӗн. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Никита Павлов.